Avelino Coelho defende Timor-Leste implementa sistema prezidensiál, maibé tenke ho karakter Timor-Leste nian. Loron hirak liubá, Parlamentu Nasionál realiza semináriu ida ho objetivu atu halo revizaun ba lei-inan Konstituisaun RDTL, maibé mosu diferensas opiniaun husi entidade sira, liuliu kona-ba sistema prezidensiál no mós semi-prezidensiál ne'ebé mak daudaun ne'e Timor-Leste implementa. Prezidente Partidu Sosialista Timor, Avelino Coelho, nu'udar mós jurista haktuir, sistema semi-prezidensiál ne'ebé Timor-Leste implementa ladún di'ak, nune'e nia defende atu implementa sistema prezidensiál, maibé foti norma bazeia ba situasaun Timor-Leste nian. Agora, ita-nia rai iha evolusaun, dezenvolvimentu, ita presiza hanoin ona. Tanba ita semi-prezidensialista ne'e la'ós la di'ak-di'ak, mas durante ne'e loos ka lae imi haree impase polítiku, buat sira-ne'e, buat sira-ne'e, impase polítiku ne'e trava mós dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu dala ruma la la'o. Entaun, presiza haree normas konstitusionais ne'ebé mak presiza ita revee, ita revee. Mas la'ós de'it sistema de governu. Konstituisaun mós iha buat barak mós presiza ita tetu. Loos ka lae? Por ezemplu, língua. Tetun i portugés, ne'e língua ofisiál. Ne'e halo nusá, loos ka lae? Presiza mós diskusaun. No, por ezemplu, norma sira seluk iha Konstituisaun. Entaun, revizaun ne'e tenke abranje matéria lubuk ida iha ita-nia Konstituisaun, hodi nune'e fó kbiit ba dezenvolvimentu ita-nia rai nian. Agora, oinsá mak ita iha revizaun ne'e mak ita mak kria normas ke labele foti husi ema rai seluk nian. Tenke normas ne'e ita-nian. Loos ka lae, dala ruma ita foti ema nian, mas ita bá loja hola sapatu karik ita-nia ain 40, hola fali sapatu númeru 45. Hatais bá, la'o la di'ak, sapatu luan liu. Nune'e mós Konstituisaun presiza normas ne'ebé mak hatán ba ita-nia nesesidade. Ha'u defende sistema prezidensialista ida ho karakterístikas timorense. Oinsá mak uluk avó sira ukun ne'e. Loos ka lae, ema rona malu. Loos ka lae? Dezenvolvimentu, apezar de ho instrumentus rudimentares, dezenvolvimentu ita-nia knua sira-ne'e la'o. Antes de malae muti mai, loos ka lae? Entaun, quer dizer, ita haree tuir ida-ne'e, oinsá mak ita haree normas kuandu fahe ba poderes atu ukun ne'e, ita haree mós ba leno ba ita-nia sosiedade nia valores, nia kultura. Avelino afirma tempu ona atu halo revizaun ba Konstituisaun, tanba tuir lei atu halo revizaun ba Konstituisaun ida mínimu tinan 6, wainhira lei ne'e implementasaun ladún di'ak. Konstituisaun ne'e dokumentu baze ne'ebé mak regula funsionamentu Estadu, organizasaun do Estadu, direitu do sidadaun, i hotu ne'ebá, hotu Konstituisaun. Entaun, ita hanoin katak iha ita-nia Konstituisaun ne'e mós, Asembleia Konstituinte prevee katak liu ona tinan 6 bele halo revizaun. Portantu, revizaun da Konstituisaun ne'e prosesu ida ke normál. La'ós buat ida ke la di'ak, loos ka lae, bele halo. Entaun, hanoin ita-nia, ita bele halo. Agora depende inisiativa ne'e ka Parlamentu. Entaun, iha ne'ebá, iha regra rua. Iha artigu 154. Revizaun ida ema bolu dehan ordinária, só ke Konstituisaun la temi, maibé dehan se ó halo depois de 6 anos, ne'e ó la presiza 4/5 de deputados atu hola inisiativa. Ne'e normál. Atu aprova ne'e mak presiza 2/3 de deputadu. Segundu, kuandu ó halo revizaun estraordinária, maibé iha ita-nia Konstituisaun la dehan, maibé nia tau regra sira-ne'ebá, katak seidauk tinan 6, Parlamentu sira bele hola inisiativa atu halo revizaun. Entaun ne'e presiza 4/5 deputadus atu halo inisiativa. Orsida aprovasaun ne'e kontinua 2/3. Portantu, ita-nia revizaun ne'e nesesáriu, ba ha'u nesesáriu. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika hateten tinan 26 presiza halo avaliasaun ba Konstituisaun RDTL, nune'e bele apar ho situasaun atuál, no tuir nia sistema prezidensiál bele sai opsaun di'ak ba Timor-Leste, tanba haree ba situasaun ne'ebé mak Timor-Leste hasoru iha tempu hirak liubá. Tuir Konstituisaun RDTL, atu halo revizaun tenke inisia husi Parlamentu Nasionál no apoiu 2/3 husi deputadus ne'ebé efetivu, nune'e presiza hetan konsensu husi bankada hotu, tanba bankada governu de'it la preenxe 2/3 atu halo revizaun ba Konstituisaun. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.